Dlaczego zamieniłeś Košice na Kraków? V Košicech skončil kontrakt a Krakov ma kontaktovali a veľmi rád som prijal tú ponuku. Podali, że ty jesteś 5-krotnym mistrzem, tak? Z Koszycami, 5 razy, tak? No, s Košicami 5-krát titul, Bielej krytu, tak? no, a 9 krát za sebou v finále a 9 razy w finale, tak? v rade. A krásnych 13 rokov odohratých tam. Aha. I ostatni twój sezon, to jaki twój był bilans? Dobrze, mamy tutaj 10 Za goli. poprzedni sezon, no. Za poprzedni sezon 10 goli i 30 asyst, tak podano? Z play-off celkovo Tak. 12 gólu Aha, 12 a 31 nahrávok. Aha. 43 bodu. Czyli bardziej taki jesteś asystent niż strzelec, co? Ako kedy. Tak. Táto sezóna menej gólov, ale človek viac sa snažil ako byť produktívny, tak pomáhal spoluhráčom, mne to tam nejak nepadalo. A twoja pozycja to jest środkowy czy na skrzydle? Na útočník, skrzydło. center czy skrzydło? Křídlo, ale umím aj centra. I center. A tych, któryś tu kolegów, którzy grają ze Słowacji znasz? Z lodu? Nawojowskiego znasz tam? Prawie grali razem ze Svitanom. So Svitanom v Košiciach, Ze Svitanom w Koszicach, tak? rok, dva, a Novajovského zo Slovenskej ligy. A, ze Słoweńskiej. Richard, jakie ambicje są twoje indywidualne w lidze polskiej? Tak ja sa snažím mať vždy tie najvyššie ambície a aby hráč pomohol manšaftu a pomohol im k cieľu. Drużyna to na pewno wiemy. Ja się pytam o twoje indywidualne. Twoje jako zawodnika. Cieľe si nedávam splniť trénerové pokyny a aby boli so mnou spokojní. Grałeś 2 razy, tak? 2 razy w Champions, tak? 2 razy, Tak, dwakrát, dvakrát. tak? Z Koszycami, tak? Tak. No jak to wspominasz? Jakie wspominki na ten Champion, co? Tak je to ťažká liga. Manšafty veľmi ťažké, kvalitné, fínske, švédske. A z kim graliście? Kto był, z kim graliście? Prvý rok Karpat Oulu, Karpadoł, a to tak? Karpat Oulu, Kolín a Liberec. A Liberec. A druhú sezónu Stefan Gertna było chyba. druhú sezónu Mníchov a Klagenfurt. Czyli Monachium. Monachium. Nie przeszliście pierwszej rundy, przeszliście? Nie. Prvý rok nie a druhý rok sme postúpili do skupiny. A, do pucharowej skupiny. Hej. U was, A v play-off sme sa stretli z Keleftea a tam sme vypadli. Richard, masz świadomość, że jesteś takim wzmocnieniem dużym i kibice cię widzą jako gwiazdę i mają do ciebie duże oczekiwania. Masz tą świadomość? Že budú fanúšky dúfať, že ty budeš takou hvězdou týmu. Tak. Že to pro tebe taký nejaký problém, ili... Tak i v Košicech som hral pod tlakom, aby naplnil som ambície byť líder týmu, tak i tu sa budem snažiť naplniť to a nesklamať či trénerov, či fanúšikov, aby bola so mnou spokojnosť. Będziesz tym liderem? Budeš líderom týmu? Budem sa snažiť. Coś wcześniej o polskiej lidze? Słyszałeś o polskim hokeju? Peťo Bartoš, som hral v Košiciach, tak niečo mi povedal, ale moc toho neviem. A jak ci się lubi Kraków? Krakov, nádherné mesto, nádherné veľké a tak človek si musí nájsť čas na to, aby ho prešiel. A już masz bytowanie? Teraz to rieši. Jeszcze nie, tak? Ešte nie. Aniu, to zrób też zdjęcie. Super, dziękujemy i powodzenia. Strzel nam dużo goli. Tutaj nas